Hi children, happy Children's Day to you, and this is a great occasion to wish you that we all love you a lot, and from all the people associated to our school and all the people who are devoted their life to the service of the school, it's an auspicious occasion to greet you happy Children's Day from behalf of all of them, and this is a occasion these days has been denoted as the anniversary of Pandit Jawaharlal Nehru, and to remember the love he has showered to the children. So, children, please enjoy your day and make this day a remarkable one in your life. And always remember that it's not a day that we wish you or a day that we show that we love you, but all our life has been dedicated towards your service, and this has only been done towards the love we have in our mind towards you. So happy Children's Day to all of you from our Mount Literacy School, and have a great day. Thank you. Only one day can signify the value or importance of the little children in our life. It's truly said, the child is the father of a man. On this auspicious day, I wish all the beloved Mount Literans a very happy Children's Day. Children, stay healthy, stay safe. May God bless you all. Happy Children's Day, my dear children. You know, you are so special. Why? Because you spread joy and happiness in every season. Why? Because you are the most precious gift that we all have got from the Almighty. So always be happy. Okay, children? And we all want to see your happy and smiling face. আর আজকের এই স্পেশাল দিনে আমরা তোমাদের একটি ছোট্ট কিন্তু খুব মজার কবিতা শোনাচ্ছি। কবিতা খাই খাই, কবি সুকুমার রায়। চলো শুরু করি। খাই খাই করো কেন, এসো বসো আহারে, খাওয়াবো আজব খাওয়া ভোজ কয় যাহারে, যত কিছু খাওয়া লেখে বাঙালির ভাষাতে, জড়ো করে আনি সব থাকো সেই আশাতে, ডাল ভাত তরকারি ফলমূল শস্য, আমিষ ও নিরামিষ চর্ব ও চস্য, রুটি লুচি ভাজা ভুজি টক ঝাল মিষ্টি, ময়রা ও পাচকের যত কিছু সৃষ্টি, আর যাহা খায় লোকে স্বদেশে ও বিদেশে, খুঁজে পেতে আনি খেতে নয় বড় সিদেশে, জল খাই দুধ খাই খাই যত পানীয়, জ্যাঠা ছেলে বিড়ি খাই কান ধরে টানিও, ফল বিনা চিড়ে দই ফলাহার হয় তা, জলযোগে জল খাওয়া শুধু জল নয় তা। ডিঙি চড়ে স্রোতে পড়ে পাক খায় জেলেরা, ভয় পেয়ে খাবি খায় পাঠশালে ছেলেরা, পেট খেয়ে কাঁদে কেউ, কেউ শুধু গালি খায়, কেউ খায় থতমত তাও লিখে তালিকায়, ভিখারিটা তারা খায় ভিখ নাহি পায় রে, দিন আনে দিন খায় কত লোক হায় রে, হোঁচটের চোট খেয়ে খোকা ধরে কান্না, মা বলেন চুমু খেয়ে সেরে গেছে আর না, ধমক বকুনি খেয়ে নয় যারা বাধ্য, কিল চর লাথি ঘুষি হয় তার খাদ্য, জুতো খায় গুঁতো খায় চাবুক যে খায় রে, তবু যদি নুন খায় সেও গুণ গায় রে, গরমে বাতাস খায় শীতে খায় হিমশিম, পিছলে আছাড় খেয়ে মাথা করে ঝিমঝিম, ব্যাং খায় ফরাসিরা খেতে নয় মন্দ, বারমান নাপিতে বাপরে কি গন্ধ, মাদ্রাজি ঝাল খেলে জ্বলে যায় কণ্ঠ, জাপানেতে খায় নাকি ফড়িংয়ের ঘন্ট, আরশোলা মুখে দিয়ে সুখে খায় চীনারা, কত কি যে খায় লোকে
নাহি তার কিনারা। দেখে শুনে চেয়ে খাও, যেটা চাই রসনা, তা না হলে কলা খাও, চটো কেন বসো না। সবে হলো খাওয়া শুরু, শোনো শোনো আরো খাই। সুদ খাই মহাজনে, ঘুষ খাই দারোগায়। বাবুজান হাওয়া খেতে, চড়ে জুড়ি গাড়িতে। খাসা দেখো খাপ খায়, চাপ কানে দাড়িতে। তেলে জলে মিশ খায়, শুনেছ তা কেউ কি? যুদ্ধে যে গুলি খায়, গুলিখোর সেও কি? কত যে মোচড় খায় বেহালার কানটা, কানমোলা খেলে তবে খোলে তার গানটা। টোল খায় ঘটি বাটির, দোল খায় খোকারা, ঘাবড়িয়ে ঘোল খায় পদে পদে বোকারা। আকাশেতে কাত হয়ে গোদ খায় ঘুড়িটা, পালোয়ান খায় দেখো ডিগবাজি কুড়িটা। ফুটবলে ঠেলা খায়, ভিড়ে খায় ধাক্কা, কাশিতে প্রসাদ খেয়ে সাধু হয়ে পাক্কা। কথা শোনো মাথা খাও, রোদ দূরে যেও না, আর যাহা খাও বাপু বিষমটি খেও না। ফেল করে মুখ খেয়ে কেঁদেছিলে সেবারে, আদা নুন খেয়ে লাগো পাশ করো এবারে। ভেবা চাকা খেও নাকো, যেও নাকো ভোরকে, খাওয়া দাওয়া শেষ হলে বসে খাও খোরকে। এত খেয়ে তবু যদি নাহি ওঠে মনটা, খাও তবে কচু পোড়া, খাও তবে ঘন্টা। Every child is a different kind of flower. Make this world a beautiful garden. Happy Children's Day to all my sweet little cute students. Ma'am loves you a lot. दिल का छोटा सा छोटी सी आशा, मस्ती भरे मन की बोली सी आशा, चांदगारों को छूने की आशा, आसमानों में उड़ने की आशा। दिल का छोटा सा छोटी सी आशा, मस्ती भरे मन की भोली सी आशा, चांदगारों को छूने की आशा, आसमानों में उड़ने की आशा। दिल का छोटा सा छोटी सी आशा। To all my dear students, I wish that you win in life, since you are a great fighter and winner in life. So children, a very happy Children's Day to you all, and enjoy this day. Hello children, wish you all a very happy Children's Day. You must respect your teachers, elders and parents, and take care of your studies. Thank you. A very happy Children's Day to all my dear students of Mount Literacy School. I am feeling very, very proud, and I want to say that I am very happy to get such a good batch of students who is so cooperative, who is so lovely, and who respects the teacher, who listen to the teacher, and who obeys the orders of the teacher. So children, enjoy your day and be safe and healthy, and also focus on your studies. I love you a lot. Thank you children. Bye. Have a nice day. Hello, my dear lovely and sweet children. How are you all? I hope you all are still fine and safe at your home. I'm your Shani ma'am. Now I am wishing you a very happy Children's Day. So children, enjoy your childhood, enjoy your day. Have fun, children. Ta-da! Hello everyone, wishing you all happy Children's Day. Today is the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru. So celebrate his birthday as Children's Day. So wishing you all a happy Children's Day once again. Love you all. Happy Children's Day. Matt loves you a lot. Happy Children's Day to all of you. I
I hope that we will meet soon in our school. चंदा चमके चम चम चीखे चौकन्ना चोर चीटी चाटी चीनी चटोरी चीनी खोर चंदा चमके चम चम चीखे चौकन्ना चोर चीटी चाटी चीनी चटोरी चीनी खोर कितना मुश्किल है ये गाना जरा गा के दिखाना चंदा चीनी चमके चाटे चौकन्ना चीखे चोर चंदा चमके चम चम चीखे चौकन्ना चोर चीटी चाटे चीनी चटोरी चीनी खोर दबी दबी सी हंसी होठों पे फंसी है गुदगुदी कर रही हवा हल्ला मचा रही है पागल सी ख्वाहिशें खुशियों की मिली है वजह कुछ है जुनून सा कुछ पागलपन है तो बातें करता ये बुद्धू सा मन है कुछ है जुनून सा कुछ पागलपन है सो बातें करता ये बुद्धू सा मन है होठों पे उंगली चढ़ा के हम ताले लगा के चल गुमसुम तराने चुप के गाए आधी आधी बात ले
आजा दिल की ये जमीन, थोड़ा सा तेरा सा होगा, थोड़ा मेरा भी होगा, अपना ये आशिया। इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, आओगे तिनको से चल बनाए आशिया। मल दे सूरज के मुंह पे मलाई, बुड़बक बादल पे कर दे चढ़ाई। अरे मल दे सूरज के मुंह पे मलाई, बुड़बक बादल पे कर दे चढ़ाई। खोले किताबें करे हम पढ़ाई, पानीपत में हुई थी लड़ाई। सुनो सुनो दिल की सुनो, डर नहीं शेर बनो, डरोगे तो ठेंगा मिलेगा। पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, तुम खेलोगे कूदोगे तो होगे खराब। पढ़ोगे लिखोगे तो होगे खराब, तुम खेलोगे कूदोगे बनोगे नवाब। Wish you all happy Children's Day and ma'am loves you all a lot. Wish you all a very happy Children's Day. Love, love. Wish you all a very happy Children's Day. Lots of love. Wish you all happy Children's Day. Wish you all a very, very happy Children's Day. Lots of love.